Salam. Hupangi dohami dohot hormat tuhita sude. Asa denggama tapake masker tai saliling madohoti parmingguanok kita. Hamunaruas ni huria na hinalongan ni dewata. Horas ma dihita salihukna. Horas. Pinuji madewata alani Tuhan Yesus Kristus na saya toktong mangaramoti daging naktor dita. Di parmudu-mudu dongoluta sianari tuari tiki tu tiki. Di patu dua doholong ni rohana itu hita. Nuaeng bongotot tama parminggua pesta parjolo di parmingguan arhaheheon ni Tuhan Yesus Kristus marhite topik. Nunga hehe Tuhani. Atong tapuji magwarna na badiai martangyang mahita di bagasa rohat tabi. Amin. Marede mahita sa bukwede HKBP nomor 10 ayat sadaro di tolu. Pesta Paskah hatuaon. See
ni debata ama, dogor ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dogor ni to di perbadia, na tumapalangi dohota noon, amen. Nung hehe Tuhani, nung tutu hehe ibana, ariodo na jinadiho ni Jehovah, marolopolop, jala marasin roha mahita disi. Batu nang binolokon niya kapandebagas, imaga be batu parsuhi, pinamasa ni Jehovah doi, halongangat doi, anggo di matata, haleluya. Ali Tuhan Yesus Tuhan nami, nawadok maliate rohami toho, ala ditalon ho dodo sado tamatean, mar hite-hite hama matemi. Ala isodang ho tanaman nami, asa mar pakiriman na mangulu hami, ala ni haheheyami. Dak pola mabir hami midah matean, ay hodo ulu nami, ruas mudo hami. Di posat hodo hami siyan haholo mo tuhati uron, siyan hamate at tuhang uluan. Atong pargugoy mahami mamuji do manguliho di ari-ari ni ngulu nami. Pasang apako di bagasan hapersyaon na mangulu. Paimasat hami tulabung mo. Amen. Maredehita siya bukwede nomor syaonom ayak sada do tolu. Patik ni debata, ima siasada Korintus 6 ayat 20. Ergado hamu ditobus di bahini, pasangapamu ma debata marhite-hite daging muna, do marhite-hite terdimuna. Ai debata do napunai, ima sahakna, atong rak mangidogo gemahita, sia tuhata debata lau mangulahon na tobar tupatiki. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulaw na pagtupatik mi. Amen. Maradehita, sa bukwede nomor 242 ayat 2 do 5.
dosata martang yang mahita. Ali Tuhan dibata aman nami para sirohana semurung na pengudo kami di jolom martangyak tuho. Dada mga saon hati koran nami na mga saon na sinurham na gudang ido. Sa si maroham mida sadok bangso nami. Sesama dosa nami sa luhuk na. Sa sungguh lima roha nami. Asamuba roha doho pangalahon nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami si pangudu kami. Amen. Tapi gema baga-baga ni debatatar ngatu hasesani dosata. Para si roha jala perdengka bahasa do Jehova. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibai tu hita hobar tu akadosata. Jala dang dibaloso tu hita hobar tu akajatotta. Songon asini rohani mama mida anakna. Asini rohani Jehova. Diaka na makabiari ibana. Hasanga poma di debatana di gijang. Amen. Mare de mahita. Siya buku de nomor 4 ayat sada do tolu. Di hari Minggu di pesta Paskah Parjolo di parmingguan parningotan haheon di Tuhan Yesus tersurat di Psalm 100 ayat 115 taja mamar sore-sore edesia si David puji ma Jehova de todiku jalan asarohaku di bagasan mamuji goarnana badiai. Puji ma Jehova ale tondiku, jala unang tung halupahon dengan ibasana sudena.
Ibana do manesado sapsa sudena. Ibana pamalum akasahimu sudena. Ibana paluahan ngolum sian hamagoan, ibana martupalhon tuhon dengan basa dohot asin roha. Ibana pamahap roham, mar hite-hite dengan basa. Asa mulak pasoho, songo pidong raja wali, ido sahatna. Martua do akan atu mangyon hatan di bata, jala nau piopsa, amen. Mara de hitam ses ya buku de nomor 65 ya sada do tolu. Tidak ko maporsiyaw tay, songon na di hatidak ko ni dongata sa porsiyaw di sadok portibiyon. Rak may tamadok. Au persea di bata Jehovah, ido ama pargona sa hatusan, nato mapalangi dohotano. Au persea di Jesus Kristus, anak di bata Jehovah nasasadai. Iman at tinumbuhan ni si Maria, nagabi-gabian siya ton di perbadia, adorang sa suhabuhan. Ido tuhata, natumahan na bernit, di panguman ni Silatus, na matatarpaja lo imana ni hawap silang, na tuwa tubanotorun di tanom, na mula-mulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun di bata Jehovah, amanai parpaluhona sa hatudosani, di sima ibana pay mamlaksodon tanoon, manghumi halak na manguludot na mate. Au porsea di tondi porbadia, jaladong sa dahuria na badia, huria atapani alas Kristen akan na badia, doho dihasani dosa, doho dihatai na mando, mulak mangulod sa tukod ang inihalak ng mate, doho dia maluhan na sa suda. Amen. Tabigema, kor ni lansia secara virtual.
Punguan Kor Lansia HKBP Cipayung Cilangkap mengucapkan selamat Paskah. Horas! Mulai ate, tapi game matik ting na masa di huriata. Tapi gema tikting namasa di Minggu Tasdarion Minggu 17 April 2022 manang pesta Pasca Perjolo. Di pabotohon tuita ruasni huria saliling masa pandemi COVID-19 sia tikting dak pola di jahahon sudi. Perjolo kuota hudulan ni ruas. Di pabotohon tu sudi ruas sahat tunuaing kuota hudulan ni ruas 75% sian kapasitas bangku gereja ima sabangku tulu halak nakpe nuaing songonok kedana saliling pandemi COVID-19 sia status PPKM. 2. Pesta Pasca Perjolo di hari Minggu sadarion tanggal 17 April 2022 ima parningotan Pesta Perjolo parningotan ari haheon Tuhan Yesus. Jalanakin pukul 4 nunga di Patupa Huriata perpunguan buah-buah ijuk dohot parningotan Pasca sekolah minggu secara live streaming tanpa tatap muka. Patuluhon Pesta Pasca Paduahon Marsugut hari Senin tanggal 10 April 2022 pukul 10 WIB di Patupa Huriata do permingguan Pesta Paduahon parningotan area heon Tuhan Yesus manang Paskah kedua. Upangi dohami ma asarohita sude madohoti permingguan Pesta Pasca Paduahoni. Papaton pelantikan pengurus seksi di Parminggota Sadarion tanggal 17 April di pukul sia. Dung habis tiktingot di Patupa Huriata do pelantikan pengurus seksi na adong di Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dohot Dewan Diakonia periode tahun 2022-2024. Upangi dohamima asaro pengurus seksi na terpilih di acara pelantikan ini jala parsidohot do sude anggota tim setting dohot tim sosial di acara pelantikan ini. Di Patupa acara idung sidung jamita manang papungu pilihan. 5. Danak nasorang di basa-basa hot debatado sada danak bawa na di hari Kamis tanggal 14 April 2022 tu keluarga M Sinaga Boru Simajutak alamat Jalan Wirakencana 8 Celangkap sektor Pitu hipasdo danahi songoninang natorasna tatangnya kema asaga beda dana haseai tujuluan niarion di adopan ni natoras keluarga tarlumu bima di adopan ni debata. Onom pelaksanaan vaksin dosis tahap ketiga. Polsek Cipayung bekerjasama dohot seksi kesehatan, dohot seksi kemasyarakatan Dewan Diakoni HKBP Cipayung Cilangkap naing patupahon pelaksanaan vaksinasi dosis tahap patoluhon manang booster ima di hari Selasa dohot Rabu tanggal 10 sia 20 April 2022 pukul 8 sampai 12. Saya ulangi hami Selasa dohot Rabu tanggal 10 sia 20 April 2022 pukul 8 sahat tu pukul 12. Maringanan di aula lantai sada gereja HKBP Cipayung Cilangkap. Alanihu pangidohami matuhita akan naung marsidohot di acara vaksinasi jasa asa mendaftar matu kantor gereja huhut melampirkan fotokopi KTP. Acara vaksinasion terbuka do untuk umum. Jadi boy do tarahona kadongata naso ruas ni huriata do na ugamon asing pe. Jadi boy mendaftar hari Senin mana asa terboto kuota sadia sebelum dah. Ale boy do tong hari Selasa do Rabu tong mendaftar. Ima buah-buah tu hita taring untuk vaksinasi asar ria hita madhoti. Papituhon amplop persembahan sosial huria di hari Minggu sadarion tanggal 10 April 2022 di sude permingguanon patupaut tado papungu amplop persembahan sosial huria jalata pasahat mai songon sumbangan tu keluarga situa Tomis P Simamora manang situa TPS mata dasa lelengon ate inang tiurma boru silaban tapasahat mai anon dung sidung jamita songonima tikting dihita mau lihat ma.
Tabagi mamusel lagu pujian sian narwastu secara virtual. Tabagi mamse quintet, kor quintet ya. Lagu pujian quintet bukan kor ya mangino. Sean hurungan di dosaki
Puji Tuhan, haleluya. Kiranya menjadi dupa yang harum di hadapan Tuhan. Nasida kuartet doa inangnya, amangnya, bukan quintet. Kalau quintet 5 orang ya. Terima kasih. Sonari marede meta mesej sa bukad di AKBP nomor 6 ayat sada. Damai ni debata na sumurung sian saluhut roha ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Selamat Paskah ma dihita. Khusus tuaka natongon nuaing madohoti pesta Paskah Parjolo di Jabu. Manang na di dia pe hamunuaeng hupasahat ma selamat Paskah. Uribur do alus nyalahi. Barita nauli nagabe ojahan di Jamita di pesta Paskah na Parjolo di bagasan Sadarion dienet ma sian
Lukas biddu 24 mamukama sian ayat sada sahat rodi ayat 12. Lukas biddu 24 mamukama sian ayat sada sahat rodi ayat 12. Tapai huti hutma di bagasan rohatta songonon ma hatani debata alai di ari parjolo dung ari sahabat Roma nasida macai sogot tutanomani matat na khusus na pinature nasida alai nung ngadugulang batui sian tanomani didapot nasida jala dung bongot dang jupang nasida bakkeni Tuhan Yesus. Jadi dinajut rohana sida marnidasa gabe jongjong ma dilabung nasida dua halak parabit na marlinang-linang. Alai mabir marohana sida jala uddu nasida manaili gabe dinna hala oddeng matu nasida. Buasa luluam muna na mangulu diinganan ni akan mate. Dang di so ni bana. Nunga di pahehe ibana. Ingot tamu ma na kinatakon na itu hamu uju di Galilea do pe ibana. Ay di do ikon pasahaton anak ni colma itu tangan ni halak pardusa. Jadi persilak konuton jala mula mangulu may bana di ari patuluhon. Jala diingot nasida mahatay. Gabi mula manasida siyan tanomani. Diberitakan ma sa sudenay tuna 10 sadai dohot tudongan na saluhut na. Si Maria Magdalena may dukon ni si Johannes dohot si Maria ni si Jakobus nang akan asing na madungani na sida babuahot sa tu akka apostel hira turi-turiat do akka hatay di rohana sida jaladang dihaporsyai alai hehema si Petrus marlujong tu tanomani di paudu madirina puli ma diida piak akka saput-saput nai dungi muli ma ibana huhut longang do rohana merningot na masa disi ima sahat na dido Jesus tuhita na martua iman naulo manangikon hata ni di bata jala mangulakon di bagasan ngulu siganu pare hamudongan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus molo adong paddohan bereng jo Bapak ngahehe manang ngadungo. Coba perhatikan Papa apakah sudah bangkit atau sudah bangun Imam Olo di Hatta Indonesia. Amudongan manang olo do dido amata tu inata menugut bah nong dungo doho hasian Yesue dido amatai muse tu inatai ala topu di bereng menugut nai bah nong hehe doho hasian dia ma parasingan ni nong dungo dohot nong hehe amudongan molo dungo sian podoman na dang ditinggal hodope podoman nai holan bolang dope matana sian podoman
Alai yang gue bana pek do petong di puduman nai. Ima jol mana dungo sian puduman. Ale molo didok nunga he ho hasian ni namatai tu inatai berarti inatai dang di puduma be. Nga di dapur mangalopa. Manang nga di ruang tamu pas payas-yason lemari rupani akka orbuk. Manang dohot hatana asing, he Yesus sian hamatian, Yesus sudah meninggalkan kematian itu, Yesus sudah meninggalkan kuburan itu. Ido benar dido suruh-suruhan inakin dilului hamu na mangulu diinganan ni namate. Nunga he ibana. Dang nunga dungo ibana. Alani ihuingo ma uju da dana do piba ala tading maite inukku moludung nga manugut buha-buha ijuk he inna buru pajitan omakku agak remeng memang. Alai holan buru pajetan omakku deh, suatu ngacik romo nakka buru pajetan nasing ete. He. Mama bilang he. Kan sudah mama enggak lihat mataku udah terbuka. Dangi he. Molo he hiccat sen podoman laho tu dapur lopa aik. Hamudongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Bangkit dari kematian. Nunga gotap be nguluni Tuhan Yesus Tuhan matian. Nunga ditinggalkan Tuhan Yesus be daging na matai. Nunga ditinggalkan Tuhan Yesus be kuburani. Nunga dipadao be diri nasiani he ibana. Manang dohot hatana asing. Kalau kita dikatakan bangkitlah, tinggalkan segala sesuatu yang tidak baik yang selama ini mengikat dirimu. Aladima hamudongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Didok nakin sangat jut rohani si Maria. Ala dibereng dang disi Tuhan Yesus. Molo dang disi Tuhan Yesus, boy do dilapati Tuhan Yesus dang nahehe. Alai ditakko. Ala gudang na makasuguhon Tuhan Yesus, holan ditanam, boy do ditakko. Hamudongan. Tapi batu na menutup kuburani macibal ga. Di dulu Nebo di Jordania ada do contoh batu na itiko dokter hadi ni 10 halaki. HP di bereng nasida dang disibi batui nunga gulang batui. Duh, siapa ya yang curi? Pakai apa ya mereka menggeser batu? Dinacut rohana sida didok suruh-suruhan lima. Nunga he ibana dang dison be ibana. Bayakon hamuma hamudongan. He Yesus boy pagulang batu namarton. He Tuhan Yesus di hari ihot ni hamatiani. He Tuhan Yesus di taluhon sidang ngoloni. Hapor suhoni. Parsorioni. He Tuhan Yesus makkamunakon paraluanna tohot banua toru. Amudongan
Didok suruh-suruh ni ai kan arong do hatana mula mangulu do muse di hari patuluhan baru ma ingot nasida. Alani ma hamudongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus molo tapes takon ari haheheyon ni Tuhan Yesus sian hamatian na patuduhon hamonangan na maralokon portibion patuduhon hamonangan na maralokon huaso ni Sibolis dohot huaso ni Benua Toru uju kuliah iba esada di Jogja di dok dosen dok molodung pedita hamu haduan bahem ma ikon ubelga do pesta Paskah sian pesta Natal ale dak tolap hira sudedo huria hot dope Natali dope ubelga hape nga do Apostel Paulus untuk apa kalian rayakan meriah kelahiran Tuhan Yesus kalau dia tidak mati? Untuk apa kalian rayakan Jumat Agung, Jumat Nabulun? Moloso hehe. Atong nunga hehe be Jesusi. Toho mahape ibana si palua. Ngai taluhob be haguguon ni portibion. Alani ubelga manian pesta Paskah. Hamudongan mulau madok ngobel gatabahin pesta Paskah di HKBP Cipayung Cilangkapon merhite full musik tiki Natal tak hola dua do parorgen saksofon sada bapaling song leader ne tabba dua hian gabe tolu ongkon sude nadong dihita tapaharuar semangat hita nakin mangedehon nunga hehe Jesusi. Holani memang hira di bagasan bus metro mini halakon sopit. Alai tokin nari belga nama bahenon ni situa Oscar Siregar ketua panitia panggunan Langgatata lung morok tupudi. Hira na hudol di bus Transjakarta mandon nasida hamudongan. Ya. Luar biasa. Mereka milik kita hamudongan. Merhite-hite nasida ayo hehe hita hehe molo Yesus hehe ditinggal kon hamateyan ditinggal kon narotak ditinggal kon naburuk ditinggal kon hajahatoni hita pe merhite hehe oni ikon hehe hita opak bulan nari uli nama gereja ton Rabu itu sukun-sukunmu tu ketua Amang Oscar dang boy humatop jo manang na 3 bulan hurupi Amang Oscar kamuli bahasa dang boy hehe atok kita sian hahuliton hehe hitatong sian hamalason maparohaon gereja ikon songonido hamudongan ngata bereng ditiktingon ngamulai go na hehe hamudongan termasuk mapedita ludu ngamulai hehe be disi ngamulai adong be guarku pasahat sumbangan alai 1 juta adong dipudina cil 1 dang cilangkapi cicil lui alamar jajau pule hoppe 10 juta alai cil 1 cil 2 sampai cil 10 padita tumanggor pesongonido 600 cil 1 sampai 10 hali cil ipe situa di nama marurusan tu si langsung potong gaji. Hamudongan itu semua dalam rangka asa sudedo hita hehe. Kalau pendeta aja mau hehe, ayo kita hehe hamudongan. Ima haheyon ni Tuhan Yesus hehe hita sian hata huton. Hehe hita sian keraguan. Molotolu geleng muka rejo. Dok kontu geleng mi pinoma 500.000 ikon adong pasahaton na.
Natura sada lawau tu sektor onom. Hubereng adong anak na disi nga polisi. Kau juga nyumbang kau. Iya siap pak. Siap amangin naro. Geleng na. Ya. Harus sama dongan. Gelek ku pena karjon non. Harus. Molo dipanggil hamu tu geleng muna bantu mama ya. Dibantu. Aleng go kewajiban na tong maasal pitor hatop pita. Hamu dongan. Makamu nakon losok niro hatta laho marsilehon-lehon. Kudok do jamitakku bingku nasalpu. Suatu kuberek kamuda dia mores. Hape so manggar subang dope hutiup tiuk nama tiktingon terus. Setiap pelawau malah hubereng dia mores ise hubereng di tiktingon. Adong do guarna, malah adong guarna mantap. Kado do. Malah hubereng dak adong dope guarna, hupajono hudul lah supapia di bijai tiktingon. Kan kamu dongan. Harus seperti itulah. Boy do taurui amores, taurui TSM, taurui dia demi hehe hita memikirkan gerejahon. Jedang boy be amang minum tusan boy do tong ada tetap mah. Nah, nongki. Adong istilah nongki. So binoto ki naya hat nongkrong ki naya rang binoto. Nongki. Hei ibu-ibu yang suka nongki. Ya. Unang jo pitor nongki jo moloso tersurat lo peguar di son. Kadi do hamu dong harus seperti itu. Ima lapatan na haheheon. Karena Yesus sudah bangkit memberikan semangat kepada kita hamu dongan. Jangan ada lagi rasa takut dohot lan asing. Songon permusiton hehe nasida nang pedang difasilitasi gereja. Tagadingi memijam dopi. Tagading ni dongat tubuhku deh. Dang binoto dah manang neng subak konon namuse haduan. Kanido. Ate na buaton na baru. Gitar basi nama mejam doi. Kudo do di jamitaku minggu na salpu. Ate tu ngadong ukat rohana. Sumbang tagading. Sumbang gitar. Sumbang muse monitor bas. Onggo monitor bas dai tong do ece. Onggo nasi tongi tertebudo. Pong. Ini doang modongan. Ya, siapa tahu ada yang tertarik dari saya tagading. Ya boleh deh bahagian sen pembangunan deh amodongan. Kan do. Modok soni tabu mah. Halahon hehe. Sian rumah tangga, sian keluargana hehe. On si Geraton ngai jalon di ITB. Amodongan ternyata kalau kita aktif memberikan roha tu gereja dan gabi mengebati HP. Akan nauli, akan adinggan. Nian si melkaan naburukan dantung na pengangguran nih. Tong dua dong karejo na. Si Adriel berusaha untuk maju ke PTN di Sudirman. Kalido. Si Juli paredei hibang karejo. Nian na isa pengan natulakan pugos do nian ali buruna baru selesai sarjana hamudongan. Na isa muni si Maria ya. Maria baru hari tonang juga bekerja. Dan adongon na hurang karejo na mudongan. Ima molo neng hehe hita. Mandapoton Tuhan Yesus kan luar biasa mudongan. Alani edeni quartet dak quintet tadi quartet. Molo 5 quintet inna do. Ido sanga halahon neng 5 ido tersurat quintet. Inang situ nakin ragu. Dakya terbigi natong quintet. Ya alang-alang quartet. Sian hurungan ni dosaki. Kan tabuh mudongan. Dia may sian hurungan ni dosaki. Boy do. Sian hurungan ni haholitoki. Sian hurungan ni hamalasoki. Sian hurungan ni ketidak peduliaki. Sudi mata do. Roau Tuhan. Mandapot toko sapala nong dipahehe. Hoau Tuhan. Bahay mau Tuhan dinggan. Molo nga tabereng 3 bulan nari. Yakin do 3 bulan nari. Ya, ngauli bihon. Itor tabayak ko ma Tuhan. Persidoho do Tuhan. Dinado duk paulihon gerejon. Kadi do hamudongan. Dabu matong kan. Semangat kita. Alani boy do amang dicicil bangahu pa jolo cil. Bek kamu tong cil. Ikan 500.000 nak bahan cil 50 10 hari cil 1 cil 2. Kan itu hamudongan harus seperti itu. Ngawain contoh, jangan pernah malu untuk cil.
Jangan pernah malu sama orang nunggu hupa jolo be. Ya alan di sadian ha adong bae mak nyan bebetuakan situan Nimrod dang adok kepek ni minggu naro tersurat me cil 1. Kan itu. Harus seperti itu hamu dok molo dang enggak ima lapatan lah he hita. Laho mamestahon Tuhan Yesus. He sian hamatian bangkit dari segala apa saja. Kita harus semangat untuk menjalani hidup itu. Kalau sudah seperti itu, maka kita akan merasakan sukacita. Nakin ngai pat orang situa edi sabil majah tikting vaksinasi Selasa dan Rabu. Dak sude gereja HKBP punya kesempatan vaksinasi hamudongan. Dak tepak kulingi Polri. Alah hita do dipakulingi. Mari kita kerjasama hamudongan. Molo adong dison naso dosis ketiga dope, ayo dosis ketiga, ya. Booster, haci doin namang, haci satokit deh, itu langsung do tabu mangalang sang, ya. Molo adong dison naso hea vaksin 1, dang dope vaksin 2 itu juga bisa, hamudongan dilayani. Pasu-pasu tuh HKP Cipayung Cilangkap, merhite vaksinasi. Jemolo adong dope haduan dak ya vaksin. Amat do tuak kadong aku keterlaluan. Ngata patupa vaksin. Adong dope naso vaksin. Amu dongan ayo. Roma hari Selasa pukul 8.12, Rabu 8.12. Manang ditelepon habi, ikirim koper ni KTP, manang ditiki pero mula dong tetangga tak. Babuahamu, mula dong todok tadi Jakarta Barat, Jakarta Pusat, Jakarta Utara, Banang Depok. Dokon, mari. Naso saugamu doh hita pe. Ngai pat orang situa dinakin. Boy, HKBP Cipayung Cilangkap tidak hanya ingin memperindah fisik gereja ini, tapi juga ingin memperindah kualitas iman. Peduli hita tu aka na asing hamudungan molodung sokoni. Totu taboma hita dinalako mertu hanon nungga rela ibana mate alai ditaluhod do hamatiani he mah hita sian si hauton dot akalan asing he hita sian hata huton dot akalan asing tabereng madu Pak Jolo molo nungga di pa he hibana hita berarti dang pasobon na be hita hamudongan huma susah. Nah kalau sudah seperti itu maka kita akan merasakan sukacita yang luar biasa. Kita harus menunjukkan semangat Paskah ini. Marsugut marpaskah padua homma hita muse lahu paingoton Tuhan Yesus nunga hehe tahatahom may muse akan nasuka rejo moluboy di patibu izin mulak Roma hita pukul 10 pitu. Hidup di pain pukul 10 pitu Ambudongan biasana molo Paskah marpesta buluk kita hasuhuton ma seksi parapuan. Mangam mahita di si mangalang dodol, mangalang kobang loyang, mangalang waji dot akalan na asing. Alai ala situasi pandemi dope, tong dope jiwa ni PPKM adong jauhi kerumunan. Inna do petong. Alani mudah-mudahan Paskah haduan boy di bahan inang Oscar inang hikmah asa marpesta tadi pesta padua honi hamudongan. Ikut songoni do hita. Molo neng hehe. Jangan hanya memikirkan diri sendiri, tetapi kita sudah harus memperhatikan sekeliling. Semangat mahita ngata bereng ditik tinggi. Mulai terida. Holan di do amang Oscar satu ngap ya dong mulai 1,2 satu ngana berarti hamudongan 600 tokinari namanya ya tokinari holan muncul cil 1 musih minggu naro jadi mah hamudongan kita harus menunjukkan semangat halani taidehon majo musih ED 635 ya menyemangati hita musih taburu nakin ED multimedia mulai dari 1 dan 3.
Abu amanami inanami, sonang matutuhita, dung hehe Jesus. Molo mate pe hita, macohot mahita, siyan akka si taonon, patut mahape dido akadungan, tutulang na tikimoding tulang, nunga maalub beho siyan sahitmu, alana parmate nai, mate masahit nai, alay molo tulang nai, mangulu do, rapon dohot Jesus, anon dilantik ma pengurus seksi, periode tahun 2022-2024. Songundang tim sending do tim sosial. Ulaw na borak doon. Molo tanggung-tanggung kita mangalehon roha. Alay gabi niyang doon. Molo hibul rohata. Bereng ma Tuhan Yesus nong hehehi. Tong pahitcat tamu. Ula hamuma akan nadinggani. Molo dung songoni totu tabuma. Seksi sekolah minggu, terus do mardalan, permingguan sekolah minggu secara online. Seksi remaja, mardalan do PA remaja ganup hari Jumat secara online, secara virtual, nandi dohotan ni 60, 170 halak remaja ni huriata. Seksi na poso, terus do nang PA dong pandemion, mabahin PA. Ganup hari Sabtu berngin ni dohotan ni 20 170 ala di pandemon ngagudang akan namarhamulian do manguli seksi ama oddo naborat dangadong dope kegiatan na ale mudah-mudahan ma di periode 2 tahun ke depanon boy matabain PA secara virtual nang gua pala sehali sebulan. Seksi perempuan ngamardalan PA ganup hari Jumat na didohotan ni 40 150 halak kurang lebih hamudongan. Seksi lansia oddo pe naringga sakalahon ya setiap hari Rabu PA do hami mereka kamu ma edinakin HP tersonggok do bisa di hari amat do pas kanaraku HP ternyata adong do, ima hamudongan harus seperti itu hehe hita hamudongan. Tim sending semangat tamu terus nang pesipata dicibir akadongan sendingon doon tangiang ugojoh inakan nah hape dong hacitan doakan dong tim sending kan itu kan itu tetap semangat berek kamu akan malas merminggu dapotok kamu tangyako kamu akan marsak akan nagali semangati dia tim sosialon akan mangalehon asiniro hadon sian gerejatta adong namar sahit tulu borngin ileon masih vitamin kan dia omma tugas ni halahon udan manang na dia pe tong loy tobus alan i onggo sahalion doho majo halahon di pelantikanon nang pe di tempat asa semangat talahon sahira miam do di mungkin tabering sandungan kan tapi mereka alai ingok ma merpriodi ma tetap molo dipilit ma ima hamudongan molo neng hehe hita makalasson haheon ni Tuhan Yesus sian hamatianna amin. Moliate ma di pasahat rohanami didinggan ni basam nasa tuhami dia pala ditikon macelas rohanami Tuhan di padonganim boy hami marlas ni roha di pesta perningutan ari haheheommu sian hamatiani Tuhan di bata tutuma nunga di hokkopo hami merhite hamamatem las heheho sian hamatiani Tuhan di bata hu pasahat hami ma Tuhan tuho asa homa toktong patauhon hami laho madalani hari-hari nami hehe mahami sian hatahuton hehe mahami sian halosohon terlumubi hehe hami sian hahuliton asa ukak maru hado pikiran nami rap hehe mahami sian status sosial nami kedup laho mengurupi pembangunan renovasi ni gerejon persidohot hami Tuhan alani molo rap
He hami boy ma Tuhan tumibu sidung renovasi ni gerejaon pasu-pasu panitia pembangunan nenuluhon ni situa Oscar Siregar asa delekon nasida roha pikiran dohot gogo asa marhiti Tuhan boy ma mulaan nasida hatop laho merenovasion upasat tami Tuhan nang tuho panitia tahun kesehatian mulai manasida Tuhan mingguan walahu merapot padua kon asa buy tumibu muse di padalan nasida akka program nang pinasahat ni huria tu nasida upasat tami Tuhan tuho pengurus seksi periode 2022 tu 2024 dongani ma Tuhan nasida jala khusus seksi sending khusus seksi diakoni sosial alemat cariko de Tuhan alani adong ma tim sending tim sosial lahu mangguhi anggota ni seksion alani Tuhan upasat tami matuho asabui nasida mulaulahon di bagasan parsitutuan doh di bagasan lasnya roha akan amar sahid pasu-pasu obat na pinakke do na pinanganna dokter paramedis pasu-pasu na mananganangani pamatang nasida Tuhan patau nasida lahu makkaporsiai hotdo holongmu di nasida Tuhan patau manasida asaboy tumibu malum akan marsak apuli nasida Tuhan akan sayjut-jut tu matangis bahin manasida Tuhan mekel akka nagali lehon gogo tu nasida akka naputus asa lehon pakirimon na mangulu Tuhan di bata yanakon nami kalas 12 na tongon paimakon kelulusan Tuhan hupasat tami ma anggiat nian sudi nasida lulus apalagi di situasi ini pandemi boy di bagasan hamolon nasida marsikola alekon tuhoron ma Tuhan kuota internet patau nasida Tuhan akan neng menguduti tu sikola na tumibbo boy Tuhan berhasil akan neng karejo pe langsung boy dotong dapotan parkarejuan upasat hami ma Tuhan tuho akka ruas ni huriam naso gabe Tuhan molo di halom hokodo Tuhan gabe nasida jama ma pamatang nasida Tuhan di bata upasat tami ma Tuhan akan na hona PHK dang dapotan karejo ala ni pandemi Tuhan di bata patongon ma karejo tunasida upasat tami ma Tuhan tuho amanami Presiden Joko Widodo patai bana Tuhan lahu manguluhon pardalan ni negaraon dohot pemerintahan asa toktong habisuhon nasian ko Tuhan di bahen ibana lahu mabahen akka kebijakan amang Jenderal Purnawirawan Luhut Bincar Panjaitan Ketua PPKM Tuhan patawi bana nang rap dohot akka pemerintah daerah mabahen akka ulaun dalam rangka menggotap mata rantai virus corona ipe Tuhan kupasat tami matuho tuksongod dia pe Tuhan situasi pandemion paharuar mahami Tuhan sian hata huton nunga he beho alani he manang ami sian akka hata hutoni kupasat tami matuhan tuho ngolu nami di bagasan saminggon tuho mahupasat tami nang marsugot pe Tuhan paniyang malakkan nami romu se mamuji ho di pesta parningutan hari hahiyon ni Tuhan Yesus ima pesta Paskah paduahon marhiti Yesus martangiyak kami tuho amin. Maridde mahita sian buku edde nomor 627 ayat sada sahat rodi ayat tolu tapasahat ma peliata tujulu nilanggatan pilihan sada ama tu huria sada bima tu pembangunan baru amplop sosial huria mai tu keluarga situa TP si Mamora boru silaban ngasude hitama boto naduk nati naon ni keluargon terlumobi amangi na baru dope kecelakaan alam madabu di Jabu tapasahat may di bagasan las nyeroha songoni nang pilan 2 tu pusat marid de mahita.
Haleluya,
nuaing masuk mahita tu acara pelantikan ni aka seksi na adong di Dewan Koinonia na niluhon ni Situan Nahason Sinaga, na adong di Dewan Marturia na niluhon ni Situa Bilmon Tobing, dohot na adong di Dewan Diakonia na niluhon ni Situa B.O. Nenggolan. Anon alanya kainganan sudi ketua seksi di juluk kuma sa lantai hita, aga sekretaris di lantai pertama dari bawah, asa buan nomor dalan di tangga kedua ini pasat SK, baru bendahara anggota di lantai dasar mak bui matulu lapis, molo dang siat di hudulan nama hamu anon jongjong termasuk tim sending do tim sosial late yatur perhalado manon perjongjong nasida nuaing marit dema hita. Pinasahat ma tu perhalu per tahun amang Situa bongso 5 juta majaha SK hulan di gora anon guarmu kita Roma 70. Surat keputusan pimpinan Jemaat HKBP Cipayung Cilangkap tentang pengangkatan seksi-seksi di Jemaat HKBP Cipayung Cilangkap periode tahun 2022 sampai 2024. Nomor 015 HKBP Cipcil garing SK 4/2022. Pendeta HKBP Resort Cipayung Cilangkap yang berkedudukan di Cipayung Cilangkap, Jakarta Timur dengan ini menerangkan, membaca aturan peraturan HKBP 2002 pasal 5 tentang seksi-seksi di HKBP. Mengingat periode pengurus seksi-seksi 2020-2022 telah berakhir. Menimbang perlunya mengangkat pengurus seksi-seksi periode 2022 sampai 2024 di HKBP Cipayung Cilangkap. Memperhatikan 1. Hasil keputusan rapat Majelis HKBP Cipayung Cilangkap pada tanggal 25 Januari 2022 dan keputusan rapat HKBP Cipayung Cilangkap pada tanggal 5 Februari tentang pemilihan pengurus seksi-seksi periode 2022-2024. Kedua, hasil rapat kategorial dan rapat Dewan Marturia serta Dewan Diakonia tentang nama-nama terpilihnya kepengurusan seksi-seksi periode 2022-2024 memutuskan, menetapkan, mengangkat nama-nama yang tersebut di bawah ini menjadi pengurus seksi-seksi periode tahun 2022-2024 dan nama-nama anggota tim sending dan sosial periode
tahun 2022-2024 di HKBP Cipayung Cilangkap sebagai berikut. Lampiran keputusan akan kami baca dan kami mohon ketua, sekretaris, dan bendahara yang maju ke depan kalau semuanya tidak akan muat nanti. Yang pertama, seksi di Dewan Koinonia 1 Sekolah Minggu. Ketua Rosa Napitupulu Boru Pasaribu. Sekretaris Jimmy Sitinjak. Anggota Resta Manurung Borugultom. Seksi Remaja. Ketua Pahothon Yohanes Mario Lumagaol. Wakil Berta Rosiana Borusinaga. Sekretaris Karen Aritonang. Wakil Nadine Nebaho. Bendahara Susan Putri Silalahi. Wakil Eliana Rambe. Pendamping Nyonya Herlina Pakpahan Buru Butar-Butar. Remaja Edwina Boru Silalahi. Melvin Marpaung. Mindo Boru Sihombing. Chris Antoni Sihombing. Seksi Naposo. Ketua Risha Boru Simanjuntak. Wakil Gamaliel Manurung. Sekretaris Calvin Napitupulu. Bendahara Peter Situmorang. Seksi Paropuan. Ketua Hikmah Boru Sirait. Sekretaris Marliana Boru Lembetobing. Bendahara Sondang Boru Tasoid. Seksi Ama. Ketua Otang Manalu. Sekretaris Gopma Ambarita. Bendahara Lamhot Merpaung. Seksi Lansia. Ketua Hasudungan Siahan. Sekretaris Kolonel Purnawirawan Wilson Tambun. Bendahara Situa Arta Boru Sirait. Seksi di Dewan Marturia. Seksi Sending Situa Linda Boru Butar-Butar. Sekretaris Sumilam Boru Tambunan. Bendahara Damayanti Boru Sianturi. Anggota Nurhayati Boru Siregar. Suryani Boru Gultom. Priska Boru Banjarnahor. Sertiana Boru Sihotang. Calon Situa Erida Kris Boru Sihombing. Evangelis Marta Boru Tambunan. Tim Sending Sektor 1 Marta Boru Simadukalit. Susilawati Boru Lumagaol. Sektor 2 Hani Boru Simamora. Repini Boru Pakpahan. Sektor 3 Coida Boru Gultom. Titin Boru Gulting. Sektor 4 Herto Boru Sitorus. Tiurma Cinta Boru Turnip. Sektor 5 tercantum. Sektor Onom Rustiana Boru Sirait. Sektor 7 Desi Boru Abarita. Orna Boru Marpaung. Sektor 8 Erida Boru Nainggolan. Sektor 9 Ella Nova Boru Siagian. Rotua Boru Napitupulu. Sektor 10 Nurmala Boru Sitorus. Eli Boru Sialagan. Sektor 11 Mas Nur Boru Simanjuntak. Delviana Boru Tapubolon. Sektor 12 Situa Marta Boru Nababan. Devi Boru Manalu. Lamtiur Boru Sitopul. Neti Boru Sitorus. Seksi musik
Ketua Situa Epsan de Bataraja, Sekretaris Bendahara Yuliana Sibarani, Anggota Melka Boru Simajuntak, Berida Boru Tidaon, tim pemusik, semua organis, saksofon, dan song leader. Seksi-seksi di Dewan Diakonia, seksi sosial, Petua Situa Marsintauli Boru Situmeang, Sekretaris Elfrisma Boru Nainggolan, Bendahara Nova Boru Simajuntak, Anggota Murni Boru Purba. Tim sosial sektor 1, Eva Wati Magdalena Boru Nainggolan, Susi Yanti Boru Gultom. Ya, di tempat aja kalau nggak cukup. Lina Aprida Boru Sitorus. Sektor 2, Radelina Boru Pasaribu, Dorma Berliana Boru Gultom. Sektor 3, Diana Boru Barus, Seriana Boru Sinambela, Murni Boru Manurung. Sektor 4, Elis Boru Panjaitan, Friska Boru Sirait. Sektor 5, Lestari Boru Gultom, Siska Boru Sirait, Roselin Boru Libung. Sektor 6, Rotua Boru Butar-Butar, Samsia Boru Napitupulu, Febriana Boru Pasaribu. Sektor 7, Elvi Boru Sihite. Sektor 8, Meisian Romauli Boru Marpaung. Sektor 9, Calon Situa Nanci Boru Siahan. Sektor 10, Hotma Boru Silaban, Hotma Ida Boru Pardosi, Santi Anita Boru Gultom. Sektor 11, Helmi Boru Siahan, Rina Boru Sitio. Sektor 12, Calon Situa Anita Boru Ritonga, Neti Boru Siregar, Ruliah Boru Silitonga. Seksi Kesehatan, Ketua Situa Tony J. Simanjuntak, Sekretaris Desma Boru Purba. Bendahara Situa Thompson Hasibuan. Anggota Dr. Suharni Boru Naibaho, Uli Sihaloho, Mutiara Boru Situmorang, Dr. Ardiani Boru Simamora, Mata Naria R. Boru Sianturi, Emma Boru Sigalingging, Sunggul Tapubolon, Hanna Gultom. Seksi Pendidikan, Ketua Titir Boru Sipayung, Sekretaris Citra Dewi Boru Sitio. Bendahara Martanik Boru Manalu. Anggota Leni Marlina Boru Saing, Nyonya Sibarani Boru Manalu. Seksi Kemasyarakatan, Ketua Situa Dostala B. Sihombing, Sekretaris Duarman Simajorang. Bendahara Calon Situa Harjen Sihite. Anggota James Siahan, Calon Situa Liston Lubeteruan, Calon Situa Harjen Sihite, Situa J. A. Rajaguguk, Samuel Siahan, Berton Sianipar, Ejiro Wata Nale Hutapea.
ditetapkan di Jakarta pada tanggal 17 April 2022. Pendeta HKBP Resort Cipayung Cilangkap, Pendeta Lundu HM Simajutak Demin. Terima kasih. Upangido ma Ketua Dewan Koinonia Sintuan Hasan Sinaga Tula Buku Sintua Bilman Tobing Ketua Dewan Marturia Tong Tula Buku Sintua BO Nenggolan Ketua Dewan Diakonia Romah Mutong Tujolo Tula Buku. Halahoma namung mando sudi aka pengurus seksi termasuk tim sending do tim sosial nanaing mangula 2 tahun ke depan. Tagan sahulantik hujaha maju sada ayat sian sada korin bidu 15 ayat 50 alu. Ope hamu aka dongaku nahina holongan. Marsi hohot jala somu bau bamahamu. Jala lam sumurung ma tok tong di bagasan ulaud ni Tuhani. Ai di boto hamudo dang magopo halo jamuna di bagasan Tuhani. Sadarion minggu pesta parjolo perningutan hari haheon ni Tuhan Yesus Paskah parjolo tanggal 17 April tahun 2022. Au Pardita HKBP Resort Cipayung Cilangkap. Hulantik mahamu secara resmi gabe pengurus seksi doh tim sending tim sosial periode tahun 2022-2024 di bagasan Guarni di Batahama dohot di bagasan Guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus dohot di bagasan Guarni to di Purbadia. Amin. Menghadap jemaat mahita asa marputu mahita. Ya, kita di
Ada yang ketinggalan ya, tim multimedia nggak disebut ya. Nah. Ayo turun ke sini.
Marid de mahita, jongjong mahita. Tatangnya koma piliata. Ali di batah aman namina di Banua Gijang. Ho do harorwan ni saluhut silehon-lehon nadingkan dohot nasa ulibasan na mauliutus. Upasahat habi ma sian nalihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti asa huparhasya kami pilihanon pati buluhon haracawmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliante tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata amanami jala para si roha maulihate ma roha nami jala pujon nami maho alanong ditubuhon ko hami badua halihon sian godang ni asini roham tupak kirimon na mangulu marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate nunga gabe si palua jala si Pangulo anak mi di hami jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami, si ihut tonon nami. Namarlas ni roha do hami nuaing marningot haheheon nai. Nunga talu si bolis, talu hamateyan, talu banua toru. Dang mabiyar be hami mida hamateyan do hot sorop na ay nunga monang Tuhan nami. Ulu balang na gugui, ibana do manugihon hami siyan hamateyan Tuha heheon sugut alani i ubahen hupangido hami say asima roham patugu maha porsyon nami maniop barita nauli i asa unang ganggurohan nami dina hubulus hami hamatiani say sungguli marohan nami dohot rohani dongan nami asarap hehe hami siyan parrohaon na buruki asa tarulahon hami parangin na baru say pasu-pasu mahuriam dohot parbaritan nauli na mamaritahon haheheon ni Tuhan nami asalam tersunggul akan napidim roha jala hehe sian dosa nabi say papos maroha nami makapursiyay nong mardame jala mardomu hami tuko alani pardingganan na pinatupan ni anakmu say pasabam jala pamalum maroha nami top pamaroha na yas dohotod di namarsihohot di bagasan hami asa terhajak kon hami nong pitor hami alani hatiguran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus say sungguli ma pakirimon na mangulo di hami asa tarapul rohan nami marningot akkadungan nami nong jumulo ni alapmi jala asa tarapul rohan nami manaon si taonon di hasyanganon
Say apu lima akan namatayan na dangol na pugos na somarama somarina akan na mabalu dohot akan na malungun tuba nuwa gijang marhite-hite hahayon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin ali aman namin na di banua gijang. Say pinarbadia magwarmo. Say Roma haracaw mo. Say saut malomon di roham di banua tongaw songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siya pare. Say sama dosa nami songon panisa nami di dosa di dongan namar dosa tu hami. Unang hami tugihon tu pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Di bagasan dame jalo mapasu-pasu sian di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuho. Jala di pasaurkon madamena tutod dim amin. Amin. Tertib mahita mulak, disiplin prokes, selamat pasca, salam sehat. Upang idu kami sudah pengurus ni Koinonia maju mak, asal menggobar dohot ketua Dewan Koinonia, baru pengurus ni Marturia, Romandon Bergati,